Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab kawg nkaus li hnub no kuv tus kheej kuj tau rov qab los ntsib nej dua. Tau ib ntus no kuv tus kheej kuj tsis muaj lub sij hawm kiag li lawm thiab, vim yog kuv muaj qav muaj num ntau ntau, es thiaj li tsis xyeej los mus ntsib thiab los mus tham dab neeg rau nej sawv daws mloog lawm xwb. Yog li ntawd hnub no kuv tus kheej kuj rov qab muaj lub sij hawm, es kuv kuj xyeej me ntsis lawm thiab kuv yuav rov qab los muab ib zaj dab neeg coj los mus tham pub rau peb mloog. Zaj dab neeg ntawm no kuj yuav yog ib zaj uas txaus tu siab thiab kuj yog ib zaj uas zoo mloog lom zem kawg nkaus li. Yog li ntawd nej tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev los nrog kuv Hmoob tiam tshiab es peb sib cog soj qab taug lw mloog kuv tham raws li tom ntej no. Nyob rau puag thaum ub txawm muaj ib lub zos Hmoob kuj nyob tsis tshua coob pes tsawg, tab sis hauv lub plawv zos Hmoob ntawd mas muaj ib tug me nyuam dej ntws ntshiab si hauv plawv zos mus hla dhau plaws rau puag nram qab zog lawm. Lub zos Hmoob no ces cov Hmoob los nyob rau hauv no tsis pom qab yuav muab lub zos ntawm no tis npe hu li cas. Lawv txawm muab lub zos ntawm no tis npe hu ua lub zos Hav Dej Ntxhee no xwb, vim yog tus dej uas ntws ntshiab si hauv plawv zos ntawd mus dhau rau puag nram qab zog ntawd. Tus dej ntawd yog ib tug dej uas ntws tau ntshiab si ntxhee ncees zoo zoo nkauj tag kev ces cov niam txiv kwv tij neej tsa los nyob rau hauv lub zos ntawm no los yog los nyob rau ntawm tus ntug dej no thiaj li txawm muab lub zos ntawm no tis hu ua lub zos Hav Dej Ntxhee no xwb. Nyob rau hauv lub zej lub zos, lub zos Hav Dej Ntxhee no txawm muaj ib khub me nkauj nraug sib sib hlub tag kev nkaus. Khub me nkauj nraug ntawm no tus hluas nraug lub npe hu ua Vaj Yeeb no, ho tus hluas nkauj no mas lub npe hu ua Paj Tawg no. Paj Tawg thiab Vaj Yeeb nkawd yeej yog ib khub me nkauj nraug uas yeej ib txwm sib hlub puag thaum nkawd tseem yau yau, thiab sib nyiam puag thaum nkawd tseem me los txog ntua rau lub sij hawm caij nyoog nkawd loj los yog nkawd hlob los tiav nkauj tiav nraug ntawd lawm. Vaj Yeeb thiab Paj Tawg nkawd ces yeej niaj hnub ua ib leeg ib tug npe nuv ntses. Taug kev raws tus ntug dej Dej Ntxhee ntawd nuv ntses mus rau pem rau nrad mus mus los los. Nkawd txoj me kev sib hlub nim zoo zoo tag kev nkaus yeej tsis muaj leej twg yuav los txiav tau nkawd txoj kev sib hlub li lawm. Tab sis nyob nyob los mus muaj ib hnub ntawd Paj Tawg nws txawm nqa nws ib rab hlau tso plhuav rau hauv kawm, thiab ntim tau ib qho mov su tso plhuav rau hauv kawm ntxiv thiab. Ces Paj Tawg txawm taug kev ev nws lub kawm tuaj mus ua teb rau puag nram nkawd thaj teb lawm lauj. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas nkawd thaj teb kuj nyob tsis deb zej tsis deb zos pes tsawg. Thaj teb ntawd los kuj yog ib thaj teb uas nyob ib nyuag ntsuas muag rau puag nram hav xwb. Ces hnub ntawd Paj Tawg txawm taug kev tuaj mus ua teb rau puag nram nkawd daim teb. Lub sij hawm caij nyoog thaum Paj Tawg tuaj mus txog ntua rau nram nkawd daim teb ntawd, Paj Tawg txawm thau zoj nws rab hlau hauv kawm, nqa kiag nws rab hlau tuaj mus nthua nroj rau puag nram qab teb ib nyuag chim lub hnub twb yuav ntseg, tshav ces kub kub tag zog ntawd. Ces Paj Tawg mloog zoo li lub sij hawm ntawd, Paj Tawg cia li kim kim taub hau zoo li nws muaj ntsis mob taub hau tsuj tsawv. Ces nws thiaj li txawm taug kev nce toj los mus rau puag pem tsev teb. Paj Tawg nws tus kheej nyuam qhuav los zaum zoj rau hauv lub tsev teb so zoj tib pliag xwb zoo li nws tus kheej tsaug tsaug zog tag kev. Lub sij hawm ntawd ces nws txawm qhau zoj ces pw kiag rau saum lub txaj tsev teb ntawd. Paj Tawg nyuam qhuav qhau zoj ces pw, zoo li dab ntub nyuam qhuav tuaj kiag. Paj Tawg nyuam qhuav tsaug zog looj hlias xwb, ua li cas Paj Tawg txawm sim hnov kiag muaj ib lub suab hu nrov luj loos yau yau hauv Paj Tawg lub pob ntseg tuaj, hu hais tias, Paj Tawg, hnub no koj tuaj ua teb los? Ua li cas koj tuaj ua teb ib leeg xwb, ntxim li koj yuav kho siab heev. Yog li ntawd, yog hais tias koj kam no, thov cia kuv tuaj nrog koj ua teb thiab yom. Txawm hnov lub suab ntawd hu nrov luj loos li ntawd rau hauv Paj Tawg lub pob ntseg tag nrho, ces ua li cas lub sij hawm ntawd cia li lam tuaj ib nthwv cua tshuab nrov voog no dhau plaws, ua rau Paj Tawg nws tus kheej tsim dheev hauv nruab dab ntub sawv tsees los txog ntua. Nws txawm xam zoj rau pem xam zoj rau nrad los ua li cas yeej tsis muaj leej twg yuav nyob rau qhov twg kiag li. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces Paj Tawg ntsia mus rau puag pem tej luag teb thiab puag nram tej qab teb los, ua li cas cua nim tshuab ntaus cua ntxiag, nplooj nplej mas co laim ntoos rau ub rau no xwb. Lub sij hawm ntawd mas tshav ntuj nrig, hnov me kab me noog nim quaj kho siab zim puag tim tej hav tuaj. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ces ua rau Paj Tawg ntshai ntshai tag kev nkaus li lawm lauj, vim hais tias nws tau hnov ib lub suab zoo li yog ib tug txiv neej hu kiag tuav kiag nws lub npe, hu tias Paj Tawg no. Tab sis ua li cas thaum nws tsim dheev thiab nws sawv rov qab los ntsia, ua li cas yeej tsis pom leej twg li. Ces ua rau Paj Tawg ntshai ntshai tag kev nkaus ces lub sij hawm ntawd los twb yuav tav su lawm thiab. Ces Paj Tawg cia li muab kiag nws pob mov su coj los nthuav noj tsuj tsuav ib qho mov qhuav ntxuag ntsev tag nrho ces Paj Tawg nws tus kheej txawm cia li nqa kiag nws rab hlau rov qab mus nthua nroj rau puag nram qab teb. Ib nyuag chim lub hnub twb qaij nrus rau puag tim npoo ntuj thaj tsam li 4 moos tawm, yuav muaj li 5 moos ntawd yav yuav tsaus ntuj ntawd ces Paj Tawg nws tus kheej txawm sawb sis npaj kiag mus txiav tsuj tsuav tau ib tug plawv tsawb puag tim ntug teb coj los tso plhuav rau hauv kawm ces Paj Tawg nws txawm ev kiag nws lub kawm, ev kiag tus plawv tsawb ntawd taug kev rov qab los mus rau puag pem zos lawm xwb. Ces txij ntua li ntawd los mus Paj Tawg rov qab los mus nyob nyob tau ib ntus, ua li cas zoo li Paj Tawg cia li ntshai ntshai ib qho dab tsi. Nws mus rau ib txoj kev twg los nws yeej tsis tshua tau luag pes tsawg. Nws yuav mus rau ib txoj kev twg no los nws yuav tsum yog muaj ib tug neeg nrog nws mus mas nws thiaj li kam mus xwb. Ho yog tias tsis muaj ib tug tib neeg twg nrog nws mus no mas nws yeej tsis kam mus li. Tab sis ua li cas nyob nyob los muaj ib hnub tshav ntuj nrig, lub sij hawm ntawd mas tav su dua zoj lawm. Thaum ntawd los tab tom yog lub nyuag caij uas cov txiv huab txhib siav siav tag kev nkaus sam dawb paug ntawd lawm. Ces nyob rau puag tim ntug zos uas ntawm lub zos Dej Ntxhee no, nyob rau puag tim ntug zos ntawd no mas muaj muab cov txiv huab txhib ntawd tag zog. Ces hnub ntawd los Paj Tawg nyob rau hauv tsev xwb, Paj Tawg kuj tsis mus dab tsi. Ces lub sij hawm ntawd Paj Tawg txawm nqhis nqhis cov qaub ntawd tas zog, vim hnub ntawd mas tshav tshav ntuj tag kev ces nqhis nqhis qaub kawg li. Ces Paj Tawg txawm taug kev nws ib leeg tuaj mus rau puag tim ntug zos yuav mus de cov txiv huab txhib ntawd tau coj los mus noj rau hauv tsev nyob rau hnub ntawd no ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum Paj Tawg tuaj mus txog ntua rau puag tim ntug zos, muaj ib tsob txiv nyob rau pem qaum kev, yog ib tsob txiv huab txhib uas txi ncw ncwb tag kev nkaus sam dawb paug xwb. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Paj Tawg txawm ncav kiag mus de kiag tau ib npaum coj los mus tuav kiag rau ntawm tes rov qab tso plhuav tus kav txiv huab txhib uas nws yoj yawv yees rau puag saud lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Paj Tawg nyuam qhuav rov qab ncav kiag ib npaum yuav luag de xwb, ua li cas lub sij hawm ntawd Paj Tawg txawm sis hnov kiag muaj ib lub suab, yog kiag lub suab qub uas 18 hnub dhau los ntawd Paj Tawg nws tus kheej tuaj mus ua teb rau puag nram teb es tau hu Paj Tawg ntawm no ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd lub suab ntawd txawm hu laus ntxhawv, hu kiag Paj Tawg ib suab hais tias, Paj Tawg, hnub no koj tuaj de cov txiv ntawm ko coj mus noj los? Ua rau Paj Tawg ceeb plhaws lub sij hawm ntawd, ces lub suab cia li ntsiag to lawm. Paj Tawg txawm tig zoj xam zoj rau ub rau no, los ua li cas hav zoov hav tsuag ces nyob tus yees, hnov tus dej ntxhee uas nyob rau puag tim nkawd plawv zos ces nrov luj loos puag nram hav tuaj lawm xwb. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ua rau Paj Tawg ntshai ceev ceev ces Paj Tawg txawm ncav kiag tes mus lov tsuj tsuag tau ob peb npaum txiv huab txhib sam dawb paug saum tsob txiv huab txhib coj los tuav kiag rau ntawm tes ces Paj Tawg txawm cia li khiav ceev nrooj taug kev rov qab los rau puag tim zos lawm xwb. Ces suav txij ntua li zaum ntawd los mus Paj Tawg mus rau ib txoj kev twg los yeej hnov lub suab ntawd los hu Paj Tawg qee zaum qee zaum thiab. Ces ua rau Paj Tawg ntshai ntshai tag kev nkaus ces nyob los muaj ib hnub, Paj Tawg txawm mus txiav taws rau puag pem hav zoov, ces txawm hnov lub suab ntawd rov qab hu tuav ntsees Paj Tawg lub npe hais tias, Paj Tawg, koj tuaj txiav taws los? Yog li koj kawm taws puas hnyav thiab? Yog hais tias hnyav no ces muab los rau kuv pab koj ev mus rau puag nram zos. Txawm hnov lub suab ntawd hu kiag tuav ntsees Paj Tawg lub npe li ntawd ib zaug ntxiv thiab. Ces Paj Tawg txawm ntshai ntshai, ces Paj Tawg cia li ev kiag nws kawm taws mus nrawm nroos rov qab los rau puag nram zos no lawm xwb. Ces Paj Tawg txawm hnov lub suab ntawd pheej hu Paj Tawg li ntawd ces Paj Tawg ntshai ntshai, ces Paj Tawg thiaj li txawm muab piav tham qhia rau Paj Tawg tus hluas nraug uas yog Vaj Yeeb. Ces Vaj Yeeb txawm hais rau Paj Tawg hais tias, Paj Tawg, ntshe yog koj ua sab ntseg hnov xwb, tsis muaj dab tsi os. Tus neeg kuv hlub nws yog koj ib leeg xwb, kuv yeej tsis lam yuav pub koj mus rau leej twg kiag li. Vim hais tias tiam no kuv tsuas hlub koj, koj tsuas hlub kuv, kuv tsuas muaj koj, koj tsuas muaj kuv xwb, kuv yeej tsis pub leej twg los txeeb tau koj ntawm kuv mus kiag li. Vaj Yeeb txawm teb thiab hais li no rau Paj Tawg. Paj Tawg thiab Vaj Yeeb nkawd txawm muaj txoj me kev sib hlub los mus tau ib ntus ntxiv thiab. Ces ua li cas nyob nyob los tau ib ntus ntev zoj ntxiv xwb, Paj Tawg nws tus kheej cia li mob mob qaug txaj kiag, yeej sawv tsis taus los noj ib lub mov kiag li lawm. Ces Paj Tawg niam thiab txiv txawm pom hais tias, Ua li cas wb tus ntxhais yuav mob mob li ntawd yeej tsis nquag li. Ces Paj Tawg niam thiab txiv thiaj li txawm mus thov tau ib tug txiv neeb tuaj ua neeb saib tsuag tsuag tag nrho. Tus txiv neeb thiaj li txawm hais rau nkawd ob niam txiv uas yog Paj Tawg niam thiab txiv hais tias, Kuv saib hauv no mas yeej tsis muaj dab tsi li na, tab sis yog muaj ib tug hluas nraug, mas yog ib tug hluas nraug tsis yog hluas nraug Yaj os, nws yog hluas nraug Yeeb xwb. Tus hluas nraug Yeeb ntawd mas nws yog ib tug hluas nraug dab uas nws nyiam nyiam nej tus ntxhais no kawg nkaus, ces nws yuav coj mus ua nws poj niam no xwb, es thiaj li ua rau nej tus ntxhais mob mob thiab nkees nkees li no. Tab sis kuv twb muab teem teem quas quas rau lawm, es kom tus ntxhais no caiv peb hnub tsis pub tawm mus rau sab nraum zoov kiag li na. Vim yog hais tias kuv twb muab teem teem quas quas rau lawm, ces yog hais tias nws tawm mus ces tus hluas nraug no rov qab pom nws dua ces tus hluas nraug no yuav coj nws mus ua nyab, ces nej tus ntxhais ces yuav tau tag lub neej txoj sia lawm xwb os. Tus txiv neeb txawm hais li ntawd tag rau Paj Tawg niam thiab txiv tag, ces tus txiv neeb txawm tuaj ua thaj neeb no kho Paj Tawg tag nrho, ces tus txiv neeb no txawm muab kev siv taug kev rov qab mus tsev lawm xwb. Ces lub sij hawm thaum uas tus txiv neeb ntawd tuaj ua thaj neeb ntawd kho Paj Tawg tag, ces Paj Tawg zoo li nws tus kheej twb tau zog lawm, thiab nws twb nquag zog me ntsis lawm. Ces nws txawm caiv dhau peb hnub ntawd yeej tsis tawm li. Ces tom qab nws tus kheej twb nquag zog, nws twb sawv tau thiab twb mus tau rau qhov ub qhov no yeej tsis tshua hnov nkees pes tsawg lawm. Ces muaj ib hnub Paj Tawg txawm taug kev tuaj mus rau puag nram teb, txawm mus ua teb rau puag nrad. Ces nws rov qab hnov tus hluas nraug ntawd rov qab hu nws ib suab ntxiv thiab ces Paj Tawg rov qab los txog tsev ces Paj Tawg cia li rov qab los mob mob tau ib lub hlis ntxiv ces Paj Tawg yuag yuag tshuav ib kuag txha lawm xwb lauj. Ces nyob nyob los mus muaj ib hmo, Paj Tawg cia li nkees nkees heev heev ces Paj Tawg cia li tau tso lub ntiaj teb tseg ib pas ces twb nqus tsis tuaj lawm tiag. Ces Paj Tawg cia li tau tso Vaj Yeeb tseg cia tuaj rau tom qab. Paj Tawg ces mus Paj Tawg lawm tshav ntuj nrig. Paj Tawg tus me hluas nraug uas nyob rau Yeeb Ceeb txawm tuaj tos Paj Tawg mus nrog nws ua lub neej nyob tshav ntuj nrig rau hauv Yeeb Ceeb lawm. Ces tso Paj Tawg tus me hluas nraug uas yog Vaj Yeeb nyob rau saum yaj ceeb no kho siab khuj khuav. Txij thaum Paj Tawg tuag tag lawm ces Vaj Yeeb quaj quaj seev seev thiab hu hu Paj Tawg kawg nkaus, los ua li cas Paj Tawg yeej tsis hnov lawm tiag. Ces Paj Tawg niam thiab txiv txawm muab Paj Tawg coj los mus ua dab ua qhua tau peb hnub, ces txawm muab Paj Tawg kwv tuaj mus faus rau puag tim roob lawm xwb lauj. Ces txij ntua thaum uas tau muab Paj Tawg coj los mus faus tag rau puag tim roob, Ces Vaj Yeeb niaj hnub niaj hnub mus quaj rau puag tim ntxa, tuaj mus hu hu Paj Tawg kawg nkaus. Los ua li cas nim tsis pom Paj Tawg yuav los qhov twg los lawm tiag. Ces Vaj Yeeb txawm tuaj tuaj tau ib ntus, ces Vaj Yeeb thiaj li txawm maj mam ua ib siab, Vaj Yeeb thiaj li tsis tuaj lawm. Ces lub sij hawm twb dhau mus tau muaj li ntawm ib lub xyoo txwm nkaus. Muaj ib hnub Vaj Yeeb nws tus kheej txawm kho kho lub siab nco nco txog Paj Tawg. Ces Vaj Yeeb nws tus kheej thiaj li txawm rov qab tuaj saib Paj Tawg nyob rau puag tim roob. Ces thaum Vaj Yeeb tuaj txog ntawm Paj Tawg lub ntxa, ua li cas Paj Tawg lub ntxa txawm tuaj tau ib tsob ntoo, yog ib tsob ntoo uas zoo zoo nkauj tag kev thiab. Ces Vaj Yeeb thiaj li txawm muab kiag tsob ntoo ntawd coj los mus saib no ua li cas yog ib tsob ntoo zoo zoo nkauj. Ces Vaj Yeeb txawm muab dam kiag ib rev nplooj ua li cas pais ib cov txab dawb dawb tas zog. Lub sij hawm caij nyoog ntawd los tsob ntoo uas tuaj nyob rau saum Paj Tawg lub ntxa ntawd ces tab tom txi ib cov txiv ntoo zoo zoo nkauj tas zog thiab. Ces Vaj Yeeb nco nco Paj Tawg ces Vaj Yeeb txawm de tsuag tsuag cov txiv ntoo ntawd coj mus cog rau puag tim Vaj Yeeb qab tsag, es tau cia saib dab muag hais tias yog tsob me ntoo uas tuaj nyob rau saum nws tus me hlub lub me ntxa no ntag. Ces lub sij hawm ntawd Vaj Yeeb txawm de kiag tau cov noob txiv ntawd tag nrho, ces Vaj Yeeb txawm taug kev rov qab mus rau puag tim nws lub tsev, coj kiag cov txiv ntoo ntawd coj mus cog rau tim Vaj Yeeb nkawd qab tsag tag nrho. Ces tau muaj li ntawm peb plaub hnub ces nthawv kaus zom zaws tawm plaws tuaj mus tshwm rau ntawm npoo av lawm ntag. Ces lub sij hawm ntawd ces Vaj Yeeb txawm zoo zoo siab hais tias yog nws tus me hluas nkauj uas nws hlub tshaj plaws tseg tau ib qhov puav pheej rau nws lawm no ntag. Ces Vaj Yeeb thiaj li txawm tu tu Vaj Yeeb cov ntoo no loj tuaj ua li cas yog ib cov ntoo uas zoo nkauj kawg nkaus thiab kuj siab tsawm thiab. Ces Vaj Yeeb txawm cia li tu cov ntoo no loj tuaj ces cov ntoo no txawm txi txiv ntau ntau, ces Vaj Yeeb pheej coj mus cog ntxiv cog ntxiv ces Vaj Yeeb txawm cog cog los tau ob peb xyoos ces tau tib niag thaj ntoo ntau ntau nyob rau ntawm Vaj Yeeb nkawd qab tsib taug. Ces nyob nyob los tau tom qab no, ces Vaj Yeeb tu tu cov ntoo ntawd loj tuaj ntau ntau, ces nom tswv Suav tuaj pom ces nom tswv Suav txawm kheev nqi rau Vaj Yeeb hais tias kom Vaj Yeeb kam no ces Vaj Yeeb hlais Vaj Yeeb cov ntoo uas Vaj Yeeb cog tau ntawd, tso cov txab dawb dawb ntawd coj mus muag rau nom tswv Suav es nom tswv Suav yuav yuav cov txab dawb dawb ntawd coj mus ua yas nyob rau puag tom tej nroog loj no ntag. Ces lub sij hawm thaum uas nom tswv Suav tuaj kheev nqi li no rau Vaj Yeeb tag ces Vaj Yeeb xav xav ntes loo ces Vaj Yeeb txawm ua siab muab cov ntoo ntawm no hlais tso cov txab ntoo coj mus muag rau nom tswv Suav. Ces Vaj Yeeb txawm hlais hlais cov txab ntoo no tso tso cov txab ntoo no coj mus muag rau nom tswv Suav ces ua mus ua los tom qab no Vaj Yeeb lub neej kuj sawv kiag dhau los ua ib tug neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj lawm thiab. Ces thaum Vaj Yeeb twb dhau los ua ib tug neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj lawm, ces Vaj Yeeb mam li rov qab xav txog hais tias, o, ntshe yog nws tus me hluas nkauj mus lawm es nws nco nco nws tus me hluas nkauj, thiab nws tus me hluas nkauj los kuj tseem nco nco thiab tshua tshua txog nws. Es nws tus me hluas nkauj uas yog Paj Tawg thiaj li txhob txwm ua tsob ntoo ntawd tuaj nyob rau saum nws tus me hluas nkauj Paj Tawg lub ntxa, es kom Vaj Yeeb mus pom, Vaj Yeeb mus khaws los yog mus muab kom tau cov noob txiv coj los mus cog, es txhawb Vaj Yeeb lub neej mus lawm yav tom ntej kom vam meej no ntag. Ces thaum lub sij hawm no Vaj Yeeb mam li rov qab nkag siab paub txog hais tias ntshe yog Vaj Yeeb tus me hluas nkauj hlub hlub tshua tshua Vaj Yeeb, es thiaj li coj Vaj Yeeb lub neej los mus muaj nyiaj txiag nplua nuj vam meej tag li no. Ces Vaj Yeeb txawm nco nco Vaj Yeeb tus hluas nkauj npaum li cas los vim yog av luj qua lawm tiag tiag, nim tsis yog toj roob hauv pes quav. Es av luj qua ces nim yuav mus tag ib niaj ib txhis yuav tsis pom nws tus me hluas nkauj ntxiv lawm. Es txawm hais tias nws nco nws tus me hluas nkauj npaum li cas los nws thiaj li maj mam ua ib siab. Tom qab no nws dhau los ua ib tug neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj lawm, ces Vaj Yeeb nws tus kheej thiaj li txawm mus nrhiav tau ib tug poj niam coj los ua nws tus poj niam. Ces Vaj Yeeb lub me neej thiaj li dhau los ua ib tug neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj. Ces Vaj Yeeb thiab Vaj Yeej poj niam nkawd thiaj li rau rau siab muab cov ntoo no coj los mus cog ntxiv cog ntxiv ces tom qab no Vaj Yeeb thiab Vaj Yeej poj niam nkawd ces to cov ntoo no ntau ntau tas zog ces nkawd niaj hnub niaj hmo mus hlais cov ntoo no, tso cov txab ntawd coj mus muag rau nom tswv Suav. Ces tom qab no nkawd lub neej thiaj li dhau los ua ib yim neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj ci ntsa iab tsis ntshaw leej twg lub neej kiag li lawm. Ces tsob me ntoo yas uas niaj hnub nim no peb sawv daws niaj hnub mus ua Suav zog, ua mab dom ua nplog zog, hlais yas nyob rau puag tom tej hav yas, ces tsob me ntoo ntawd ces yog puag thaum ub Paj Tawg tau tseg rau Paj Tawg tus me hluas nraug uas yog Vaj Yeeb txhawb nws lub neej kom muaj nyiaj txiag nplua nuj. Es thawj thawj tug Hmoob uas tau qhia peb sawv daws hlais yas ces yog Vaj Yeeb no na, tsoom me npawg thiab tsoom me phooj ywg sawv daws. Es txawm hais tias niaj hnub no peb mus ua Suav zog lawm los nco qab ntsoov hais tias tsob me ntoo yas ntawd ces yog Vaj Yeeb tus me hluas nkauj tseg rau Vaj Yeeb no mog. Es niaj hnub nim no peb sawv daws thiaj li tau mus ua Suav zog hlais cov ntoo yas ntawd coj los mus muag rau Suav es peb thiaj li tau txhiab puas nyiaj coj los mus yuav roj yuav ntsev, yuav txhuv tej noj no na. Es zaj me dab neeg ces tsuas los xaus li no lawm xwb. Es mam li sib ntsib dua rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Es ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus lub sij hawm uas nej tseem los pab caum caum kuv los txog lub sij hawm kawg no thiab. Es thaum kawg no yog hais tias nej nyiam txog kuv zaj dab neeg ntawm no no ces thov pab nias like nias subscribe thiab nias share pub rau kuv thiab tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus. Es peb mam li sib ntsib rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Es ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus lub sij hawm, mam li sib ntsib dua nawb.